iswat kol al Dios. Siata hantakan ni makun Epshaan Cristo Jesús. A Jesús kol wahum amaltakan kol nabil ang ibal kol wahum ang iton Cristo Jesús. Pachong hanta kachukal hun pachong tenibanamul palta yung eshigil Cristo slahvikan was masanil. A Jesús kol wahum awansakan kol nabil ang ibal kol wahum